Siamai, mis Tachwedd yw hi, a'r hawl mewn ffocws mis yma yw hawl i'ch cadw'n ddiogel ac i cael eich amddiffyn hefyd, sydd erthygl 19. Mae'r mis yma yn cyfnod dda i chi feddwl am y holl bobl sy'n na i cadw chi'n ddiogel trwy gydol y flwyddyn. Ac un ffordd o wneud hyn yw trwy creu rhywbeth fel hyn. Felly tynnwch lun o chi'n yn y canol, ac wedyn o gwmpas y tudalen, ysgrifennwch neu tynnwch lun yr holl bobl sy'n cadw chi'n saff. Gallwch chi ddechrau gyda rhiant neu gwarchodwr, a wedyn meddyliwch am bobl allan yn y gymuned sy'n helpu chi, enghraifft yr heddlu. Mae yna llawer o ddigwyddiadau yn ystod mis yma hefyd. Chi'n gallu cysylltu gyda hawliau plant ac yn enwedig yr hawl i fod yn ddiogel. Enghraifft noson tan gwyllt. Creuwch poster sy'n dangos yr holl pethau chi'n wneud i cadw'n saff ar noson tan gwyllt. Neu falle wythnos gwrthfwlio. Mae gyda ni llwyth o adnoddau a gweithgareddau ar ein gwefan ni gallwch chi wneud yn yr ysgol yn ystod yr wythnos yma. Ac yn olaf, yr ugeinfed o Dachwedd yw diwrnod byd eang plant, sy'n meddwl mai dros 30 mlynedd ers i'r Cenhedloedd Unedig mabwysiadu hawliau plant. Ydych chi'n gallu dathlu'r diwrnod yma yn eich ysgol, yn eich grwpiau ieuenctid, neu hyd yn oed gatref? Pob lwc a gwelwn ni i chi mis nesaf.